Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 1. No sumuksokir ka, tunggal mababalaw ka, at danto aldaw ang maitibkol ka, kat saan ka ang makabangon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ang maitampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nana, may sama na serbesa. Makainino makunay. Bigbigat, serbesa. Saan ka di amay mayat no gatas, ta iso ti inumom amasapa? Ha? Sa anak amaladaga, tapno uminumak iti gatas, nana. Ken awan putot ko apaggatasak. Iswabirkit din. Basta awan ti utang, ay awan pa'y buhay na manok. Imbagak ayang utangak. No di ka pa'y lamang, Ted. Mapanak di tabangir. Mangala akon, mabiit laang. Mangtad kayo matlagayam. Adu pa'y lang apatalastasyo. Mabiit laang. Aday tantiber. Pasurutan yung matan na, iti mabalin na pagpulutan. Ala, itugaw mo nga roditan, ta inak mangala. Ayan ka di manan ti anak mo. Pananganan ngam awan manan. Saanan nga ubing ti anak mo tapno sa pulampay? Kasla di mo am mo ti anak mo. Ay, apay nga taasaan adumngag iti pamagbaga ti anak ta. Saan tamot anagliway akanayon amang bagbagakan kwa na? Imbes nga da kuma iti pagadalan, saan mat tanagsardangkit din? Agnakam to. Narigat mat no pilitin ta. Sayang laang ti babayadan ije pagadalan. Tabayanggo daw mat. Kanayon nga umasok tingiwat na. Naglaing agsigarilyo. Ang mga nudumtang to ti panawon nga agbalbaliw, ngam, naladawan ti amid. Nana, may sama na ka ti sigarilyo. Ha? Saan ka di asik ka ti gimatang itay bigat? Itay bigat dayjay. Aldawitan, naibusan Mabiit, maibus tila ako kasi garilyo, ano kasta? Isu ang masapol nga adda ka na yung ti istak mo. Narigatan, naawan ti magatang ko. Manggulpi ak iti ado. Tapno adda ka na yun, magatang mo ako nam. Dos por dos man nga ron dita, nana. Tinagar mo sa ramkat ber. Ita, 2 por 2. Adda ka didakas na, nana. Di ka payagyaman, tamakalako ka. Gayam, anya ka di dayto insagot mo? Babasaan day ta, gayam. Pangbasaam no anya ti madi nga itden ti panagsigsigarilyo ken panaginom iti arak. Inulaw na ka lang tinanggatangam di ta babasain. Sayang lang ti kwartam. Basaam kit di, tapno maamwam ti madi a resulta ti bisyum. Ila ko di ayamat no adda madi nga itden na. Ado di ta titimangad iti barsa nga, asaan nga agsigsigarilyo, kanawan bisyo na. Ay naira na laeng matdag ijay Nasaysaya at matlaeng no patyam day tamabasam iti inted ko ang magasin. Ha? Pinabak nang mulaeng dagiti aglakla ko iti kasta. Ay napagsaya atam ti balbalakad ko kan kagayam. Ijam ti arak kan sigarilyo. Inted mula kuman kanyak ti kwarta. Tainggatang kulangan iti sigarilyo. Una saan? Arak! Ay, anyan day ta nga itsuram asimangpat. Nagdulpat. Ay na, kuso ti buok mo. Saan mat anaangin di tarwar? Good evening, Father Sebio. Anya, Father Sebio? Marwam kan! Apay ngay, dinanog nagbatan. Sikat ti amak. Iso nga inawagan ka iti Father Sebio. Ta iso mo tinagan mo, saan ka rin? Ay, ala, ingkakat maturugan. Tagsarita ta inton bigat. No maturog, di maturog. Rabin, Apay nga rod adi kayo pala naturog. Gapukan ka. Inururay ka.
Nagbartag kakit din asim Mangpet. Basol jay arak Tahapay binartaknak. Anya? Ala, ingka maturugan. Di nakpagpungtutan. Hunay lakat yan aktana. Awan matdenggan na pamagbaga. Ay, makauma. At damat lapayag na. Ngam no apay nga awan ti dengdenggan na. Kasano no makaala iti sakit na? Saan tamot anag kurang iti pamagbaga? Sayang ti panagadal na. Kay kayat nakit din ti makibarkada ngam ti agadal. Oh, no amukla kumaakas ta ti galad na day tanga ubing. Saan ta kuman nga inamampon? Saan ka kumangag sao iti kasta? Amangan numangag na ka kat ad-adda nga agrebelde. Makapaawan ganas nga min. Nagampunta iti nagbalin a parikot ta. Anya ngay nga rod. Kat di tamat ammo akasta ti galad na. Uy, amangan kit di no kastamat ti galad tinaganak na. Ay, nana. Da kayo magkayam. Agtugaw ka pa taagsat Ha? Ay, una yan, Barok. Agsangit samot ti aldaw asaan ka anabartag. Ure ka na yun nakanabartag. Nalukmagaklat Angam si Kangay. Katultulang kayo. Ha? Ay, nagdakkel nga agpayso ti bagay kan tiyan mo. Tasaan ka ngamin nga agtrab-trabaho. Tidakkel ti bagina. Pakakitaan na nasalunat. Ay, adamot na kutong ngam saan ama nagsaksakit, Barok. Adamot nagtaba ngam managsaksakit. Ngam sa anak matama nagsakit. Ay, tapno maliklikan ti anyaman asagubanit. Sarde nga mon ti arak kan sigarilyo, Barok. Kasta kadilatan ti aramid mo, Barok. Ado tinagarsangan iti sigarilyo iti lamisaan mo. Kanayon nga da nakatakder abot iti arak. Pakaragsaka nga ruday kita, mami. Pangaasim ka di, tasarda nga moon. Tamakaitan iti sakit dagita. Anya ti mapasamak iti lugan, nawan gasolina na. Saan nga agandar Kasta akmat, mami. Sa anak ang makagunay, no awan arak iti bagik. Arak ti pan nakagasulinak. Sardengam kit din, Barok. Kaasyam tabagim. Kasano no makaala ka iti sakit mo? Saan akapten ti sakit ti bagik, taado ti alkohol na. Kabutang ti sakit ti alkohol. Dumngag kay ti pamagbaga, Barok. Pagsaya atamat ka ti may bagbaga. Oh, si kamat day tamasabat ko, Rafi. Mapankan sa manan ijay istor. Naglaingan ti gayam ko. Taam mo na ti papanak. Amom ka din ni Ramon amang nginom? Ay, amo ka. Ta-classmate ko iti arak day jay. Ay na, impanda ka no iti ospital. Ulcer ka no ti sakit na. Naala na iti kaiinom na. Kapsut ati bito ka na. Nool, sir, kurang ti ininom na. Nayunan na ati arak. Tapnumap na ti bito ka na. Ay, aday ta ka manan. Nakaala lang nga rodan iti sakit na gapu iti arak. Ibagampay laang akurang. Iso ang nagsakit ti tiyan na tanabitin ti ininom na. Ay, mapan kuman gayang pasyaran iti ospital. Taikak iti inuman ng arak. Ay sus, saan ka nga aramid? Saan ang mapalubusan ti mangyunag iti arak iti ospital? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay, si kamot gayam day ta, pare. Ay, adamanan ni Rafi ijay inuman. Nakitak itay. Ay, barikot ko tayo nga anak ko.
Saan kami mat nagliway anang bagbagakan kwa na? Ngabjak man amo. Ay, pinadas ko mo't abinagbagaan. Ang pilosopo mo't. At dapay jay sa anak ang makapagtepel. Kat makabil ko. Hanggang awan lata. Ay, day tangarod jay kunada. Ano na ilasagnan, saan mon ang maibaweng? Pudno day ta kinunam. Saan laeng ang nailasag? Na ito lang nansapayan. Ay, tidakes. No makaala iti sakit na, ay daytan ti maday. Awan papanan na no di kasta. Natangken tumat ngamin ti ulo na. Madama ti panagin inom mo ngam sa bali mo tinger same. Apay nga inapot mo ti barukong mo. Kurang nan sa ti arak. Uno sigarilyo, nana. Ha? Naibos nga minan ti sigarilyo kay. Ay, may samang paya ka ha? Ay, bayadan pa'y dagiti inalam nga arak kan sigarilyaw. Ang mga no ibagamanin nga utang. Da kayo mat. At da ijay balay ti daduma akwartak. Pangalalaam iti kwartam, katawan mo trabaho mo. Sikretok matan nana. Saan ko nga ibagbaga ang mga nuag pukaw? Ada ayamot kasta. Daw-dawatom ka di kadagiti dadakkel mo. Didak ikan dagi jay. Tasanak kanong agad adal. Pangalalaam nga ron iti kwartam. Itaman pa'y anak. Di ka matrumwaren kat aldawan. Saan kayo ka di asumrek ita, mami? Saan? Tada tarimaanan da ija opisina mi. Dagiti laang lalaki nga empleyado ti sumrek. Apay nga tangag kapsutak, mami. Agsakit ti barukong ko. Amangan no naalam daytan iti kaiinom kan kasisigarilyon. Saan, mami? Nabayag ako nga gininom kan agsiksigarilyo. Itala ang anariknak da ito eh. Saan amarik na adagos ti epekto ti arak kan sigarilyo? Sauda lang da ita, mami. Naira na lang da ito yung marikiriknaka. Inta iti ospital. Ipakita ta iti doktor no anya daytan. Nagkuyog mo't arimwar damanang beti kan Rafi. Napananda ka day. Impan na ni Rafi ija ospital. Taagsakit ka no ti barukong na. Di umin-inom ditoy, inapot na ti barukong na. Kasla marigatan. Itakim maron samat. Barang nugagangay lang asakit ti barukong. Nungay kumaro. Nalabos mo't ngamin ti panaginom na, kan ti panagsigarilyo na. Nubabalin la kuma, ibilin ko asaan mo alakwan. No saan ko alakwan, mapanmat lang iti sabali nga store. Sabagay. Ala, itig mo nga ruden tigat gatangak. Mapan ko maag-grocery ni bakit. Ngamimpan namat ni Rafi iti doktor. Mami, anya timbaga ti doktor. Ado pa'y ti test na may sayangkat. Madi ka no ti kasasad ti baram. Anya pa'y lang dagita test, mami. Sublian tayo ti result na. Adda atap ti doktor anadadaal ti baram. Kapoy iti kaiinom kan kasisigarilyon. Punada lang dayjay, mami. Saan ako nadalaang? Taadon tinapanagnakan amadi nga itdandagita abisyo. Apay nga ron ngay dagiti daduma. Awan mat bisyo da. Hanggang magsakit da. Saan kan nga agpilosopo? Kastam lang arudan. Anya ti resulta ti ipapanyo iti doktor. Ipakita da pa'y kano iti eksperto dya sampel ngay nalada ka ni Rafi. Ada atap dya doktor a kanser kano. Anya? Kansar? Day tamat ti ko na dya doktor. Ada insayang kat da proseso ija ospital. Tapno maamuan da no husto ti atap ti doktor. No kumadim nga iti pamagbaga.
Adayo ko maan napasamak dayta. Dinadaal na ti bukod na masakbayan. Gapo iti bisyo. Husto ka bakit? Isu nga awan pabasulin na, no ditibagi na matlaang. Kasanon no mapanagnakandakan, sir. Sapay iti barapay mat. Uray maladingitan ta. Awanan maaramidan ta. Tanalpasan. Kumustan ti anak mo, Manang Betty? Ay, wen nga agpayso. Nasaon ni pare nga impan mo nga agpayso di ospital. Kuna ti doktor a kanser ka no. Kanser! Ay, sus! Well, naala na iti kinalaing nang agsigarilyo ken uminom. Ay, saan ko mga min amaila ko dagita? Tapakaalaan mo't iti sakit. Uray agila ko na no awan ti gumatang. Di isardeng da ko mga agaramid. Sa bagay, pudnot ako na naawan gumatang. Ti isardeng dan ti agaramid. Mami, kapsutak, matayak ngatan. Naku na ti doktor a kumpirmado. Kanser ti sakit mo. Marigat anak, mami. Anya nga iti maaramidak barok. Kumpleto kamot iti agas. Diyak pa yan makatrabaho. Tawan magbantay kan ka dito'y ospital. Kastoy gayam. Tibong at kinalain ko nga uminom. Agsigarilyo. Mawatam siguro itan. No apay nga iparit mi nga uminom kan agsigarilyo ka. Mami, saan ka din amagasan? Ikarkararag ko iti Diyos. Amaagasan ka, anak ko. Mami, ikarik. Dumaimbaga anak. Sa anak ton nga uminom. Kinagsigarilyo. Kastoy gayam. Nagrigat. Ikarik, mami. Agbalbaliw akon. No dumngag ka iti pamagbaga, awan dakas ang mapasamakan ka. Liklikan dagiti banag ang makapadakas iti salunat. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 29, versikulo 3. No patyam ti kinasirib, ipagpanakkel na ka ni amam. Maysa a kinamaag ti mangbusbos iti kwartana, kadag iti balangkantis a babae. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Asino man ang tiinsangpet mo a babae idirabi. Ni Ana dayjay mama. Ngam saan yu apig saan ti agsao? Tamangag na kayo. Uray numangag na. Anya matanda kita babae? Sumurot na matlatakan ka. Basol yu akan ni daddy, mami. Anya ko matibasol mi? Aber? Siyempre, nataer to'y anak yo. No saan ko maunay ang nataer ti anak yo? Oh,
Di saan kuma akakamatan ti babae. Agtal na ka man. Di mo yaw awan ti saritaan. Saan kayong agdanag, mami? Madispatya adagos mananday tangaana. Apay no daytay kaaruba tayo laangan ti armam. Tamati no dayjay a babae. Anya? Ni Lourdes nga anak ti Manalon? No way, mami! Impanaw ka din ni Edwin ti babae nga inyawid na idirabi. Anya pa'y ngay, binagbagaak ni Edwin, hanggang sa balikit din ti isungsungbat na. Tapay, anya manan ti imbaga na. Basol ta kano, taapay nga inaramid ta anataer. Anya, naglukon day jeng obing. Taipanakkel na ti kinataer na. Dagijay kit dimot a babae ah. Pakitaan lang ni Edwin ida iti kwarta. Sumurot damatan kan kuana. Kasta dagiti balangkantis. Kasla batumbala ni kadakwada ti kwarta. Suruten da adagos ti lalaki no adda kwarta na. Imbagak pa'y kit din iti anak ta. Nga arman na laangan ni Lourdes. Nasaysaya at pa'y kuma. Tanapintas ken naamman ni Lourdes. Kat no nagkatawa, anak kano ngamin ti Manalon. Dayjay kit din abalang kantis ti kayat na. Oh, just king obing. Mapan kakadimanan ijay grocery a pagpapaayam akas kahera. Wan nanang, napan kadimatan ni tatang? Nasapaan na pan nagarado anak ko. Kasta ka din nanang. Alapay nga ron, tamapanak matan. Inkan bareng ad-agos pagluganam. Iso ana sapaak tapno sa anak amaladaw nang. Imbag jay masapa, ngam ti mataranta ama pa nagtrabaho, anak ko. Husto ta ko na yun, nanang. O ala, mapanak nga rudan. Edwin, jayman kit detalyer mo ti intunaram. Saan kat ababai ti ingkapangibibusan iti oras mo? Papa, no at dalakat kwarta, aramaten tapno agragsak. Mga sawa kalangan. Ngam ti busbusem ti kwartam, kadagiti babae dita. Ngam, papa, no mga sawa, sana kun amabalin amang yawid iti agduduma a babae. Nasaysaya at painukasta. Tapno agsardeng kan iti kastang aramid mo. Papa, saan na mabalin? Saan akpayan na uma iti biyag ti baro? Ngam saan anasaya at ti aramid mo? Saan ko nga nugutan? Papa, saan ko mati ida apilpilitan? Baybayadak mo ti serbisyo da? Dayta kat ti saan ko akayat nga aramid mo. Di mo kadiam mo, abasol dayta nga aramid mo. Imbag pa'y ti anak dagiti kaaruba ta. Tauray awan nalpas na kurso. Awan madi nga aramid na. Ay kayat ko pa'y dayjay ah. Ngam ti agduduma a babae ayaw awid ti anak ta. Nakulaapan ti panunot ti anak ta. Saan ta asardayan a bagbagaan? Bareng makaamiris tumatlaang. May salaang ti amok apamuspusan tapno agbaliw. Anya dayta apamuspusan. Mga sawan. Uray ni Lourdes akaaruba ti maasawa na. Tanasingpat dayjay abalasang. Mabalin la ko maayarem ta ti anak ta. Angam ti saludsod. Kayat nga ta ni Lourdes ti anak ta. Adamat itsura ti anak ta. Adda pa'y bukod na atalyer. Ngam sadut mat. Dagiti tao na ti agtrab-trabaho ije talyer na. Ammo nga ta ni Lourdes, kat saan mat amapmapan ijay talyer? Saan ka di? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below.
Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Amay may sa apagadalan tinagiskwilaan nyo ka ni Edwin, idi high school kayo? Wan manang, apay ka di? Ado aka na yung tinakapila iti talyer na. Mano dagi jay katulungan na iti talyer na? Sayang lang, tabus-bus-busan na matikwarta na kadagiti awan kas ka na babay. Ay, no siya ka may sa. Jak ipalubos amang isangpet iti babae. Mas daawak mat kadagita babay. Di dakit mapan agbirok iti limpyo, wano nadalos at trabaho. Ay, huwag nga rod Sadot da. Di da kayat ti agtrabaho. Nay, anya day tanakasa kung awit mo, Wena. Jeman pinuros ko ang mais ijibangkag, tata. Ay, gumatangak man. Nasamit lakit di day takapurpuros. Aguray, ta ibabaktis ako. Aday ta. Nay, nagdadakal matin dagita ang mais. Adoy ti mais, tata. Alaan yun. Ay, manungay ti bayad na. Ay, saan ko nga ilako? Pangramanan nyo latan. Ado pa ijibangkag. Ay, agyaman no kasta, Wena. Imbis nga inkaila ko, ngam inted mo maten kanyak. Kasta ti agkakaaroba, tata. Kan basit laban dayta. Ilambong mo man kid di dagiti mais nga inted ni Wena. Ay, imbag man ta inikan na ka iti mais. Kat no ilaklako da dagiti maapit da ije bangkag da. Nasabat ko ngamin ije dalan. Kunak abayadak, ngam di namat kayat. Oh, nasingpet dagita akaaroba. Wen, bakit? Awan ti madi akababalinda. Simple lang ti panagbiagda, ngam awan madi nga aramid da. Umapalak kadakwada, tanasingpet ti anak da. Wen nga rod bakit? Nanakam ni Lourdes, idinto tabalog, kan babaero ni Edwin nga anak ta. Ay, talaga akayat ko kuma, amamanugang ni Lourdes. Nanggatangan nyo dito'y mais. Nasamit mat. Inted ni manang ni Lourdes, ni Wena. Nasingpat da akaruba. Apay no serpatem jay adi na. Ha? Manen? Ay, pinaramanan da kayo lang iti mais. Ibagayon asirpatak ni Lourdes. Idi pala nga ibagbagak asirpatem, saan ka di? Kay kayat ko nga amang ni Lourdes, ngam dagiti babae ayaw awid mo. Bulilising ko lang, dagijay, mami. Kasanod, no makaala ka iti sakit mo, gapo ka dagijay a babae. Dagado dita, doktor kan agas. Mairemedyo dagita. Kasanod, no ko na ni Apo Diyos nga agpulo ka, gapo iti kasta nga aramid. Adayo pa iti panagpulo ti bilang kumana. Adayo ang mapasamak dayta. Da kayo ba't dayta nakaawit iti karton, nana? Iyagyo ta soblatan kayo. Ingga na ijarubayan niyo. Ay, si kamat gayam, balasang ko. Ay, nadagsan nga agpaiso. Groceries dagitoy. Siya kunti mga awit, nana, tanapigpig saak. Agyaman ak balasang ko. Ay na, adda ko makasken ka nga anak ko. Una yan, nana. Adamat ni Manong Edwin nga anak yo. Kaya't ko asawan, kasken ka, ti kinasingput na. Ayaban nyo ngamin ni Manong Edwin, numapan kayo ag grocery, nana. Marigatan kayo ang mga witno ko, ha? Makumikom jay anak ko, balasang ko. Apa yan, bakit? Day tamot ten balasang tinangawit iti awit mo. Aqua. Tinulungak laang, tata. Makita kat marigatan ta medyo nadagsan. Agyaman kami balasang ko.
awan anyaman na, tata. O sige, mapanak pa'y. Ay, agyaman akmanen. Bakit? Pimanawan tinasingpat abalasang. Imbag tanagrana kayo ijay dalan. Huwin nga rod. Narigatan ak kumaan ang awit, no di nak tinulungan ni Lourdes. Man ti balasang, amang awit iti awit ti may sabakit. Masiguradok amaragragsakan dagiti naganak na. Gaputa na saya at ti kababalin na. Kuma, kastamot ni Edwin nga anak ta. Wena, dayawak ni Lourdes nga adim. Balasang, ngam tinulungan na ni bagat ko anang awit iti awit na karton. Ha? Karton, tata? Wen, napan ngamin naggrocery ni baket. Kat iti nagranada iti dalan. Ison tinangawit iti karton. Rombang laang tata. Nataang nga di adda awit na. Iso at tinulungan na tanagranada kat nga rod. Ngam adon ti agtutubo ita. Nga uray adda awit ti magmag na di da tulungan. Kinaasyan na takakaruba tayo kat nga rod. Kat pagyamanak tanaanos ni Lourdes. Asino ti babae anasa paarimwar? Ay, adda ka di manen insangpet mo, idirabi. Idi agurigor, kan si makiti dyan ko. Dinardaras na ti pimanaw. Makitamday ta. Amangan mo't no adda sakit na. Inakaran na ka sa pimanaw. Ay, daytan tay ibagbagakan ka. Anya ngay asakit. Sakit amaala iti panakidan na iti agduduma a babae. Anay ko, pirmi ang nagsakit ti pusong ko, mama. Diyakon may turad. Mapantay dya ospital, tapno masigod. Amangan no anya dahitan. Kasanon, no AIDS. Amumot lagayam. Ngam apay adi kalimiklik, anak ko. Anya ti ko na ti doktor. HIV kano. Naala na itinagduduma a babae. Ay, uray kumamat no saan abalang kantis a babae dagijay. Kababain a klase ti sakit. Maipakita ti kinaawan disiplina dayta. Narigat ang maagasan ti sakit akasta. Mabalin ang maikat ti sakit ang marikriknana. Ang agsubli-subli lata. Panagkunak. Dayta a sakit, kat dusa kadagiti awan disiplina na. Agnakamot siguron ti anak ta ita. Ngam naladaw a panagnakam. Itapay, tanadaanan itinarigat nga agasan a sakit. Mama, apay ngay. Agkudrap mo ti panagkita. Nalabit amay sa dayta asin umas ti sakit mo. Diyak kaya ti mabulag, mama. Kasanulangan ti biyak ko. Imbagami met ngamin nga idyam dagiti babae. Ang di kamot dumdumngag. Anya ita ti aramidak, mama. Aramatem ti urnong mo iti talyer. Tapno adda paggatang kadagiti agkakangina nga agas mo. Mama, awan urnong ko. Nagastok amin kadagiti babae. Kasano nga rod itan? Basit laang mati pensyon me kan ni papam. Agremedyo kayo, mama. Amangan no agtultuloy nga awan agas ko. Kat mabulagak pa'y. At damot na kaamuak nga HIV kano ti sakit ni Edwin. Kano agdudumamot kano ti babae iti biyag na. Ay, sayang ti masakbayan na.
Kasta ti pagbanagan dagiti anak asaan adumngeg iti patigmaan dagiti datakkel da. Ay, saan da ko maapinalubusan nga agisangpet iti babae? Apag kanito araksak, ngem agnanayon arigat tilak amon na. Ay, kaasimot ni Edwin. Dakkel ko mati urnong na. No di na binusbos iti babae. Anak ko, agar-arikap kamutan. Awan ka di ti makita. Mama, lawang lang ti makitak. Diyak makita. Doad da madungpar ko wano awan. Anyan anagkas ang tinagbanagam, anak ko. Gapo kadagiti babae. Awan pa yun urnong mo. Hanggang sakit, tinaalam. Uwan nga ron, mama. Binusbus ko ti kwartak. Iti awan kasas kan na banag. Ita takasapulam ti katakun ay nahi iti biag. Awanen ti mayat kan ka. Nang runa, numaamuan da nga da sakit mo. Mama, diya akong makapagtrabaho pa eh. Siya akong tayo kunada, amagmag na abangkay. Saan, anak ko? Si bibiyag ka pa eh. Saan ka, abangkay? Mama, kaslabangkay ti kayariga. Tadya akong makakita. Kandya akong makapagtrabaho. Agbababawi akitan. Ngamdala daw ti amin. Diyos ko. Pagkawanan na kuma. Agbalin ko ma ang masirib iti biyag kat pilyan ti pagsayaatan para iti masakbayan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.